Bayel sk'oblal te ay smuk'ul ko'tantik ta skuenta jkuxlejaltik. Te manchuk xpek'etuk ko'tantik, o te cheb cheb ko'tantike, o te ya xchebaj ko'tantike, ma smulan te Diose. Ta banti historia yu'un sk'op Dios, te ay te historia yu'un te Moisés, te la stikun bael ta Canaán te 12 ta tul te keremetik yu'un ba yilik bin ut'il ay te Canaán, bin yilel. Como jalbotik yu'un Dios te ja' la ayich'ik te Canaán, ban ya x-okin te chabe, ban ya x-okin te lechee. Pero k'alal sujtik talel, 10 tul keremetik la yalik: Ma xba ju' ku'untik, xchiik. Como ta banti lum ine, joytaybil ta muk'ul ts'ajk te puebloetike, sok te ay a te mero muk'ul winiketik, te giganteetik, te ja' snich'nab te Anac. Ma xba ju' ku'untik, xchi te 10 tule, ok' yu'un spisil te puebloe. Pero ay cheb keremetik te ja' sbiil Josué y Caleb, la yalik stukelik: Ya xju' ku'untik. Teme Dios la sjokinotike, la ya'botike, yu'unix ya xju' ku'untik a, konik, ya jwe'tik jich bit'il pan, xchi te Josué y Caleb. Pero te 10 tule: Ma xba ju' ku'untik, xchiik. Pero bit'il lajik te 10 tule, ay ta banti Números capítulo 14, versículo 37. Te keremetik ini, te k'axem ma lek bin la yalik ta stojol te lume, chamik ta skuenta castigo ta banti ay te Jehovae. Aquellos varones que habían hablado mal de la tierra murieron de plaga delante de Jehová. Chamik stukel te 10 tul te la yalik te ma xba ju' ku'untik te xchiike. Ya jnoptik, hermanos y amigos, te Kajwaltike ma smulan te xchebet ko'tantike. Te Kajwaltike ma smulan te xpek'et ko'tantike. Spisil bin ka pas, abi ya yipal pasa tulan teme ja' la skoltayat te Kajwaltike, seguro ya xju' awu'un. Ja' yu'un ayuk me smuk'ul awo'tan, ayuk me yip awo'tan, ma me xchebaj awo'tan, sok ma me xpejk'aj awo'tan. Como te Kajwaltike ya me skoltayat.